Okay, Freunde, die Kampagne der Wehrmacht hom abgeschlossen. Das heißt, jetzt starten mer in die Kampagne der Russen. Und da spielen mer en Alexander Vladimirov. Und das spielen mer wieder mal auf normal. Ab geht's. Wir haben zwar erst den 25. September, doch ist es für diese Zeit bereits ungewöhnlich kalt. Ich bin heute Morgen zu dem kleinen See runtergegangen, doch wegen des eisigen Windes habe ich auf das Baden verzichtet und bin nur einmal rund um den See gelaufen. Als ich an der steilen Halde vorbeilief, ist mir eingefallen, dass man an klaren Tagen von dort oben aus angeblich bis nach Moskau schauen kann. Es dauerte fast eine halbe Stunde, bis ich oben ankam. So sehr ich mich auch angestrengt habe, ich konnte nichts sehen. Der Nebel und der Nieselregen versteckte Moskau vor meinen Blicken. Als ich zu meiner Kompanie zurückkehrte, erwartete mich Unterfeldwebel Petrov mit der Nachricht, ich hätte Post von zu Hause bekommen. Der Brief kam von meiner Mutter. Sie schrieb, ihr und meinem Vater gehe es gut, nur würde ich ihnen sehr fehlen. Ich hoffe, ich bekäme bald wieder Urlaub. Sie hätten mich schließlich seit Monaten nicht mehr gesehen. Leider wird die Ärmste noch lange auf mich warten müssen, denn die Deutschen sind bereits auf dem Vormarsch in Richtung Moskau. Zum Teufel mit Ihrer Flugabwehr! Die schießen uns noch alle ab! Wir sollten uns mehr verteilen, Jungs! Ah, ich wurde getroffen! Die haben mich erwischt! Ich muss abspringen! Die Kiste explodiert gleich! Reden Sie! Reden Sie! Reden Sie endlich, oder es wird Ihnen noch leid tun! Sie wollen also nicht reden? Oder verstehen Sie nicht, was ich sage? Also gut. Ich frage Sie noch ein letztes Mal. Aus welcher Richtung ist die Hauptangriffswelle der Deutschen zu erwarten? Ich glaube nicht, dass er reden wird, Genosse Oberleutnant. Er ist viel zu starrsinnig. Ja, bitte. Ja, ja. Ja, ich habe verstanden. Kaliningrad ist in die Hände der Deutschen gefallen. Sie erhalten das Kommando über eine Panzereinheit und verteidigen die Region Dimitrov, bis die aus dem Fernen Osten anrückende Panzerdivision eintrifft. Sie finden Dimitrov in... Ich weiß, wo das liegt, Genosse Oberleutnant. Meine Eltern leben in einem Hof außerhalb des Dorfes. Nun, hört, hört. In Ordnung, Sie können wegtreten. Okay, Genossen, da sin mer jetzt im eisigen Winter. Und jetzt muss ich, was sagt er dann? Brechen Sie in die Richtung des Dorfes Dimitrov auf. Pass auf, was hemmer noch? Alles läuft nach Plan. Der Vladimirov. Okay. Я жду команды. Да. Каков приказ? Der T-26-Panzer. Да. Ja, Mann, das ist es wieder. Что делать? Pass auf, meine Reparatur. Командир. Die setzen mer mal auf die 3. Ein neuer Befehl ist fällig. Meine Panzer auf die 1. Я слушаю. Und meine Infanterie. Что? Что делать, командир? Auf die 2, seht das. Вперёд, давай! Ja, pass auf, das Dorf. Da oben ist das. Was hemmer da? Что делать? Infanterie, ja, da schon, ja. Командир, готов. Ja, Freunde, das ist da drüben. Двигай! Bewegung, hemmer da. Wie schaut denn aus? Hat er noch was im Angebot? Es kann losgehen. Okay. Ja, pass auf, da kommen's, die Genossen. Genosse Hauptmann, die Aufklärer der Deutschen nähern sich der Stadt. Я слушаю. Was sagt er? Verteidigen. И давай! Шевелись! Verteidigung? Wo denn? Ah, da vorne. Also, das da. Und los! Я жду команды. Wie geht's weiter? Ja, pass auf, Wladimirow. Komm mit her. Motor starten. Теперь пошёл! Und meine Reparatur? Давай, шевелись! In der Nähe bleiben. Ja, so, mein Herr. Der Wüstling, der verwüstet uns. Und da mach ich erst mal. Da dran is da. Verlaufen oder wie? Dann mach ich erst mal den da. Damit ich gleich mal auf der sicheren Seite bin. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Du, warte mal. Слушаюсь. Ich muss auf der Hut sein. Ja, Mann, fahr du voran. Worauf warten wir? Motor an! Oh, schau die so. Angriff! Man schießt auf uns! Feuer! Ein Panzer. Freunde, draufhalten. Под обстрелом! Уничтожить! Под обстрелом! На нас напали! Ja, Ladies, wird das was? Мы под огнём! Взять их! На помощь! И давай! Под обстрелом! Держи! Куда делись нападающие? Держи! На помощь! Ja, so, ja, warte mal. Ich glaub, so haut das nicht hin. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Die Deppen, ha? Die rennen genau ins Feuer rein. Los, weiter! Motor starten! Feuer! Wir werden angegriffen! Мы под огнём! Ja, diese blöde Saulos, die richten schon hin. Мы под прицелом! Er schmeißt Granaten. Haben wir gleich. Здесь, товарищ командир. Мы под огнём! Держи! На нас напали! Двигай! Ladies, über die Flanken. Мы под огнём! Давай, шевелись! Держи! Я ранен! Господи, я ранен! На помощь! Holen wir sie uns! Мы под прицелом! Ja, Sanitäter. Pflaster brauchen wir. Wie geht's weiter? Komm her, du, ha? Attacke! Ab mit dem Hiwi. Feuer frei! Понял. Когда? Товарищи, вперёд! Мы под огнём! Туда! Давай, шевелись! На штурм! Мы под огнём! Ja, gut. Вражеские самолёты! Ja, so mal her. Sie haben uns voll erwischt! Kommen da noch mit dem Flugzeug daher? Ja, haben wir wie nix, oder wie? Что делать, командир? Auf jeden Fall haben wir die erste Position eingenommen. Aber zweite folgt zugleich. Wenn er fit ist. Pass auf, haben wir den da? Und Abfahrt. Los, Bewegung! Los, Bewegung! Товарищи, вперёд! Hallo Freunde! Nein, warte mal. Die Fahrt kann losgehen. Machen Sie doch. Können die besser. Пошёл! Шевелись! Вижу врага! Укрытие! Я ранен! Господи, я ранен! Держи! Unter Beschuss! Приказ ясен. Вижу противника! Все в укрытие! Мы под огнём! Ja, der is fort. Держи! Давай, давай, давай! Мы под прицелом! Огонь! Ja, er is aa net dot, wie schaut denn aus? Pflaster. Двигай! Да! Взять их! Бомбы! Frische Pflaster für alle. Er is gleich hin. Что делать, командир? Wie geht's weiter? Angriff! Двигай! Взять их! Мы под прицелом! Давай, давай, давай! Erledigt, draufhalten. Alter, schießen, wo's noch feiner schaut. Seht das? Товарищи, вперёд! Я жду команды. Und jetzt muss ich das Dorf Dimitrov befreien. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Gibt er mir Unterstützung? Mann, schaut nix aus. Los, weiter! Motor an! Pass auf. Yes! Der braucht ein bissel Reparatur. Der genauso. Слушай! Когда? Я жду команды. So, Sanitäter. Einen Sniper hab ich net, gell? Oh Gott. Ich glaub, da wird's ein bissel zugehen. Pass auf, hol mir den da. Und volle Kraft voraus.